Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Donc, acu awen-d-iniɣ, ay atmaten, ay Iqbayliyen, anda ma tellam, awen-d-iniɣ, ẓriɣ belli zzelzla i yewwten akka tura di tmurt taqbaylit, ama di Bgayet, ama di Tizi Wezzu, ama di Tubiret, teṭṭerḍeq arma d l'Italie, arma d l'Espagne, akkenni. Zzelzla i yewwten di tmurt-nneɣ, surtout di la wilaya-agi n Bgayet. Ma yella win izemren ad ɣ-d-isiwel, ad ɣ-d-yini d acu les dégâts yellan. Ma yella win izemren ad ɣ-d-isiwel, ad ɣ-d-yini amek i ttilin akka wat Bgayet, beaucoup plus wat Bgayet. Ẓriɣ belli llan les dégâts, ǧiha les Dimko, donc ma yella wamek yebɣa wabɛaḍ ad d-isiwel, ad ɣ-d-ixdem un, ad ɣ-d-yini d acu yeḍran, xaṭer nekni d aya kan i nesɛa, ḥaca Facebook-agi i izemren kan ad ninformi yes, u ad ẓren akk medden d acu yeḍran. Donc, zzelzla-agi yewwten di Bgayet tḥuza mliḥ, mliḥ Bgayet. J'espère que ulac lmuta, j'espère que c'est des dégâts matériels, même si c'est des dégâts matériaux, non, matériels, toujours est-il que ur nesɛi ara nekni asurdi s wacu i nezmer ad nqabel ccɣel-agi. J'espère que les familles ulac tid yenṭerren, ulac tid yettwatucin, d ayen kan. Yuzi, les 600, ma tebɣiḍ ad d-taliḍ a Yuzi, ad ɣ-d-teḥkuḍ acu yeḍran. Ad k-id-saliɣ a Yuzi, ma ulac uɣilif. Les 600. Aha, a Yuzi, ceggɛeɣ-ak-in a gma, ceggɛeɣ-ak-in l'invitation, ma yella wamek ad d-taliḍ, ad ɣ-d-tiniḍ d acu yeḍran di la cité Ḥeddaden, neɣ di la cité, akk ayen yeḍran akk di winat. Ceggɛeɣ-ak-in. Azul fell-ak a gma, azul d aḥmayan. Azul fell-ak. Amek a gma, acu ara ɣ-d-teḥkuḍ akka, d acu yeḍran akk tura ciṭṭaḥ dinna? Nsell da? Nniɣ-ak tewwet trois fois à l'affilée, atan ɣlin da yixxamen deg les 600, iceqqeq dinna. Ɛawed-it kan a gma l'invitation, ma ulac uɣilif. Marki-d kan les 600, marki-d les 600. Bon, Fahim, akken ɛawdeɣ Fahim keččini. D acu-t akkagi? Aucune réponse de l'invité. Ayen, wiyaḍ akk sɛan le droit ad hedren ɣef tmurt-nsen acu yeḍran, nekkni ur nesɛi ara le droit. Mais c'est grave, hein? Mais c'est grave, on n'a même pas le droit ad nẓer d acu yeḍran di tmurt-nneɣ. Ah, non, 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 ça, c'est pas possible. Fahim Zizou, atan ma ceggɛeɣ-ak-in, mais il y a pas de truc, hein. Ça répond pas, hein. Ad k-id-saliɣ, Muḥ Crif. Ad waliɣ. Qu'est-ce qui se passe? Oh, la télévision algérienne ne parle pas. Rradyu Lezzayer ur d-thedder ara ɣef wayen yeḍran, nekkni daɣen neqqar ad nehder. Mais c'est grave. Ruḥ kan a gma, ha ceggɛeɣ-ak-in, la connexion a gma teɛya d ṣṣeḥ. Ad nwali d acu akka yeḍran i tmurt n Bgayet, di tmurt-nneɣ akk, la Kabylie, win izemren. Myasa, Myasa diɣ ma telliḍ tesmeḥsiseḍ-d, J'aimerais bien ad d-taliḍ ula d kemmini ad d-thedreḍ. Muḥ Crif. Muḥ Crif, aql-i ceggɛeɣ-ak-in. Ceggɛeɣ-ak-in a Muḥ Crif, normalement. Muḥ Crif, k-iqqar sali-yi-d. Atan a Muḥ Crif. Ceggɛeɣ-ak-in invitation a gma. Fket-aɣ-d lexbar n wayen iḍerrun, n wayen yeḍran akka i tmurt taqbaylit tura. Ouais, la faute Lɛerbub. Tura ḥader kan ad teqqarem Allah akbar, neɣ d Rebbi, neɣ mačči d Rebbi, mačči d lqaɛa, c'est scientifique, ulac Rebbi, ulac Ɛmer Buzwar. Rebbi, c'est pas un meurtrier. Rebbi ur ineqq ara. Non, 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 ulac d acu txedmem ay Iqbayliyen. Contraire, Iɛerbuben ččan-awen akal-nwen, srexsen-ken, ulac d acu txedmem ay Iqbayliyen, ur tenɣim, ur tezlim. Iɛerbuben, ay iṭeḥḥanen. Ça reste secret, hein? D secret wagi. Aha, Muḥ Crif, a Muḥ Crif, hedṛ-d, hedṛ-d. Ḥakim, hedṛet-d, hedṛet-d, iḥareq ddin Ṛebbi-nwen. Ur ttagadet ara, hedṛet-d, init-d, bon, pardon. Tin ɛeddan, a Ṛebbi Muḥemmed, abloki, tebloki. A Muḥ Crif, atan ceggɛeɣ-ak-in. Aucune réponse. Oh, ya, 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 ya. Ah, Léo Mala, atan, akin ceggɛeɣ Léo Mala. Ma tzemreḍ ad, yella wacu ara d-tiniḍ keččini, ǧǧa Iɛeẓẓugen diɣen takit. Ma yella wacu ara d-yini. Mais c'est pas possible. Bɣan ad ɣ-kupin relation gar tmurt-nneɣ ɣef zzelzla. Azul fell-ak a gma. Allô. Allô. Azul fell-ak. Azul wayeḍ. Tesliḍ d acu nhedder, neɣ xaṭi? Azul a Dda Ḥmed. Mi tura walaɣ belli uliɣ-d. Ça va? Wellah, ça va, gma, keččini? La, labas, teɣzi leɛmer-ik. I dinna deg Iɛeẓẓugen ulac tremblement de terre-agi? Si, si. Bon, atan lɣaci ffɣen, llan wid d-yeffɣen ar berra, llan wid yeqqimen deg uxxam, nekkni aql-aɣ neqqim deg uxxam, mais bon, ḥussen-as deux fois. C'est tout, mais plus de peur que de mal. Ah, ok, d'accord. Alors, ihi, ad nruḥ ar, surtout ar Bgayet. Ak qqaren, xaṭer ar Bgayet yella ciṭuḥ, llan ciṭuḥ les dégâts. Nuɣal ad nwali ma yella wara ɣ-d-yessiwlen di Bgayet. D'accord, Monsieur Mala? Teɣzi leɛmer-ik, cafuɛa i Leqbayel s umata. Tanemmirt-ik, tanemmirt a gma. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Teɣzi leɛmer-ik. Ṣaḥit. Voilà, donc, wagi d Monsieur deg Iɛeẓẓugen, yeqqar ça va, ulac acu yeḍran. Donc, Ḥusin Ɛebbani, azul fell-ak. Ṣṣḥab n Bgayet, beaucoup plus Bgayet i bɣiɣ nekkini, ma yella walbeɛḍ n Bgayet ara ɣ-d, Mikla k-iqqar tekfa, ulac acu yellan i Mikla, ur tmesxir ara. Tura ihedder akked Myasa. Des lives par des citoyens à propos de tremblement de terre. En revanche, les TV, les radios algériens dorment. Oui, oui, ṭṭsen akk a gma. Ṭṭsen, ṭṭsen. Ad k-id-saliɣ ma ulac uɣilif keččini. Ad d-hedreɣ ciṭuḥ ɣef ccɣel-agi, justement. Donc, c'est un tremblement de terre i yellan i tmurt-nneɣ, i tmurt taqbaylit. Dans notre pays kabyle, ḥadret-ten ad ken-ttkellixen lmuslimin, ad wen-inin parce que ur tettẓallam ara, neɣ parce que ur tettabaɛem ara Ṛebbi, neɣ parce que ur tettabaɛem ara Muḥemmed, d lekdeb. Ulac akk annect-agi akk. Ça n'existe pas. Wagi d lxerṭi. Ḥadret-ten ad ken-ttkellixen. Tremblement de terre yettili à chaque fois. Nekk ḥeḍreɣ-as plusieurs fois. Ḥeḍreɣ-as yiwet tikkelt dɣa lliɣ daxel l'ILE di Tizi Wezzu. Ad awen-d-iniɣ la vérité. Ṭṭef-iyi diɣ daxel ubâtiment, quatrième étage di Tizi Wezzu. Bah, yeffeɣ-aɣ leɛqel. Donc, mačči parce que nettẓalla neɣ ur nettẓalla ara. Wagi, c'est scientifique, d ayen yeɛnan lqaɛa, llan wigad yeɣran ccɣel-agi, nutni ad aɣ-d-isfehmen, mačči d ṛṛasul, mačči d cciṭan, mačči d Ṛebbi, mačči d Ṛebbi, c'est pas, mačči d aqettal. Wagi, ulac les dégâts graves, a Dda Ḥmed, di Bgayet. Salamat, ḥudd aḥunu fell-ak. Ma yella wamek ad d-taliḍ a gma, ad ɣ-d-tiniḍ, aql-ak nceggeɛ l'invitation. Di Makuda, ak-qqaren salamat. Lukan ad ɣ-d-tinim akk, kra n win i d-yettabaɛen akka, aql-aɣ 537 personnes, ad ɣ-d-tinim akk acu n tudrin i tellam, ad ɣ-d-tinim akk d acu yeḍran, d aya kan i nezmer, akka kan i nezmer ad nefk lexbar. Alors, Neḥḥal Ɛumar, k-yeqqar magnitude 6 degrés quand même, 6 degrés, yewɛer mliḥ, hein. Pays concernés, Italie, Espagne, Tunisie, Algérie. Donc, 23 kilomètres de Béjaïa, 01:04 AM. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma, Neḥḥal Ɛumar. Tanemmirt-ik. Ḥudd aḥunu fell-ak. Tefkiḍ-aɣ-d vraiment des renseignements ickiten. Donc, wigi akk yettwalin ad hedren, ad walin. Ad nuɣal, ad nruḥ ad nsali Neḥḥal Ɛumar-agi. Il paraît qu'il est vraiment bien. Axri cciɛa-k, Neḥḥal Ɛumar, ma yella wamek ad d-taliḍ. Donc, Ttɛab Tigzirt, ad wen-qqaren très bien. Béjaïa, k-yeqqar ça va, Aqbu, y a pas de dégâts. Fort National, salamat. Alors, Tizi Raced, ulac d acu yellan. At Tegzirt, ulac acu yellan. Tizi Wezzu, ulac acu yellan. Donc, wagi s taɛrabt-agi, leɛnaya-k, tixer ad d-inin Rebbi taɛerbubt-agi-nwen. Kunwi akk i ɣ-d-yewwin zzelzla-agi. Mikla, très bien. Tubiret, pas de dégâts. Raful deg Tubiret. Rafor deg Tubiret, ulac acu yellan. Pour l'instant, Dieu merci. Akfadu, ulac. L'USA, salamat. Wagi d l'USA d-yeqqar. Tizi Wezzu ville, c'était fort. C'était très fort, mais salamat. Comme d'habitude, Tizi Wezzu, akk les tremblements de terre akka i iḍerru. Makuda, ak-yeqqar diɣen takit, salamat, tout va bien. Tizi Wezzu, Béjaïa, 5,8. DBK, ça va, il n'y a pas grand-chose. Mikla, donc bien, Mikla, Iɣil Uberwaq-agi. Ṣḥab Micli akk i qqaren aql-aɣ très bien di Micli. Agni Garan, ulac d acu yellan. Montréal aussi, Béjaïa, dégâts matériels, ulac ayen yeɛnan, Rafor. Donc, Yakouren, ulac. Yeqqar, il y a des morts à Béjaïa. D aɣyul i yellan, ccmata. Saɛd Uṭaleb-agi. Ɛeddin imawlan-ik, ass-a ṛṛas ad k-blokiɣ akk. Ccmata. Afuḥan. Tferḥem, tferḥem akk. Leqṣer, ça va. Ḥasan Aqbayli. Larebɛa n At Yiraten, ulac d acu yellan. Hani, quand même, nesɛa quand même ciṭuḥ les informations. Xas akka ur nesɛi ara télévision, ṭṭsen akk les journalistes, Kamal Tarwiḥt yeṭṭes. Winat, wigi, winat Nnahar, Berwagiya, kugi d-innulfan akka ṭṭsen akk. Ḥaca Ḥmed Aberkan, Draɛ Lmizan, à peine ressenti, ak-qqaren. Larebɛa n At Yiraten, tranquille, Buɣni, ça va. Slek, Abuda, Bwada. Acu-t Abuda, Bwada, yeẓra anda akka di l'Afrique du Sud. Aqbu, yeɣli lǧameɛ, awi-d ukan, awi-d, ur d-yuɣal winna. Ma ca Allah, iḥareq ddin n Ṛebbi-inek. La ma ca Allah-ik, la ddin n Ṛebbi n baba-k. Ulac ma ca Allah, ulac. C'est scientifique, mačči d Leqran, mačči d ddin n Ṛebbi n Muḥemmed-ik, mačči d Ṛebbi n yemma-k, n Ṛebbi-nwen ay iɛerbuben. À cause de toi, tella zzelzla, ad k-teqqar. Iḥareq ddin n Ṛebbi-inek. Alors, donc, c'est bon, waqila Friḥa, Friḥa yeɣli ara lǧameɛ-nni-nwen. Donc, bravo Dda Ḥmed, merci pour le soulagement. Wellah ara wen-d-iniɣ, c'est normal ad netqelleq fell-awen. D tagi kan i d ṛṛadyu i nesɛa, Ḥmed Aberkan. Donc, apparemment, tout va bien. Ma yella wi bɣan ad d-yali, surtout, surtout i Bgayet. Bgayet, Bgayet, ma yella wi bɣan ad d-yali, aytmaten, ad d-yali, ad ɣ-d-yini d acu i iwala. Lǧiha li d-yemku, ugad izdeɣ din, Sidi Ɛic, qqaren ça va. Tizi, ur ẓriɣ ara acu i qqaren. Ulac d acu yellan, très bien. Yemmut yiwen ccix n lǧameɛ, très bien. Il y a des dégâts, Nabil Ayt Ɛemran. Justement, ma yella wa yebɣan ad d-yali n Bgayet, ad ɣ-d-yini d acu yeḍran. Iferḥunen, k-iqqar kfan akk leǧwameɛ, ɣlin akk. Awi-d ukan, awi-d ukan, awi-d ukan, awer d-uɣalen akk. Micli yeɣli ssqif n ccix lǧameɛ, très bien, tanemmirt-nwen. Idris Solo, yeɣli weɣyul deg winat ar ɣur-sen, deg uxxam-nsen. Tadmayt, salamat, salamat, salamat. Astaɣfir Allah a Dda Ḥmed. Pourquoi ces insultes? Iḥareq ddin n Ṛebbi n yemma-k. La astaɣfir Allah-ik, la ddin yemma-k, yemma-k, rrxis. D Leqran-agi-nwen akk i ɣ-yerwin tamurt-nneɣ. Nettamen, ula nexdem ixxamen akken ilaq ɣef zzelzla. Nekkni ad nxeddem s Leqran Lkarim. Alors, anwa ad d-nsali tura? Ulac. Pour l'instant, ça va, Bgayet, Sidi Ɛic, très bien. Donc, ihi, ça va, aql-aɣ-id, tanemmirt-nwen. D ayagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Safi, han, on est soulagé. Tremblement de terre yeḍra un peu partout. Iɣẓer ameqqran i k-qqaren ça va. Ḥareq ddin n Ṛebbi-k s taɛrabt-ik akkinna. Ḥna ddin yemma-k, yemma-k s tɛerbubt-ik ay aɣyul. Muḥemmed učefčuf-agi, ay bloqué akkinna. Bloqué ccmayt aya. Iferḥunen, atan ça va. Qbu ça va. Wagi, acu-t uɣyul-agi? Acu d-iqqar akka uɣyul-agi? Bloqué-k. Après ad tblokiḍ, après ad k-d-yini acuɣer i tblokiḍ. Bien sûr, d iwacu-k. Ayt Maɛuc, yeqqar ulac acu yellan. Sidi Ɛic, ça va. Tizi Ville, ça va. Wagi, ḥareq ddin n Ṛebbi n baba-k. Ssalamu ɛlikum, agi-inek. Zeɛma kečč d JSK keččini. Ddin imawlan-ik. Voilà, c'est bon. Timizar, ça va. Atan ça va quand même. Aql-aɣ-id à 650 personnes, ilula, yemmut ccix-nni, awi-d ukan umecras. Tout va bien. Ahḍer. Iɣyariwen temmut mačči d ddin. Ḥna ddin n Ṛebbi-inek akk. Fehmeɣ akk acu tebɣa ad d-tiniḍ. Ḥna ddin n Ṛebbi n ddin-ik akk. Wagi nnun ça va. Ha, da tgerrez ihi. Tigzirt ça va. Dagi Tizi Cacnaq. C'est bon. Ah, txelɛem akk, ah. Ad tbeccem akk iserwala-nwen, ah, la ilaha illa Muḥemmed Rasulullah, la ilaha illa, ad iẓẓal. Ulac la ilaha illallah, ulac Muḥemmed Rasulullah. Yekfa. D acu ara k-ixdem? Yefka-yi-d zzelzla. Ah, yerra-s la ilaha. Tenna-s, ḥana ɛeddan Ṛebbi-inek. Mačči d Ṛebbi. Kker as-tiniḍ. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Atan, tout va bien. Deg Iflisen ak qqaren tout va bien. Donc, Tizi Racid, Tizi Uzzu en général, ça va. Rwin-aɣ ṣṣeḥba-agi n Ziṭuṭ, ḍher Ziṭuṭ i wen-d-iwwin, Bnu Wertilan i wen-d-iwwin ayennat. Xawa, xawa. Barbaca, ça va, Vijaya, des dégâts matériels kan, salamat. Très bien. Donc, atan ihi, Lqahra qqaren ça va. Lqahra ur d-ɣlin ara les bâtiments-nni n Ccix Lǧameɛ-nni, ur d-yeɣli ara ubâtiment-nni-ines. Ah, wa, ilaq ad d-yeɣli ubâtiment-nni. Buzgan, qqaren ça va. Bni Mɛuc, ça va. Ɛẓeẓga terwi. Ihu, acu yeḍran akka Ɛẓeẓga? Ya, tura i d-yenna, ma ḍa ulac acu yellan, kečč ad tmesxireḍ dagi, ad k-blokiɣ, ha? Ad k-blokiɣ, ad d-iniɣ Rebbi. Alors, très bien, ulac acu yeḍran. Donc, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Donc, azekka, xedmet-d, xedmet-d ayennat, Kamal, Kamal, aḥuddu aḥunnu fell-ak a yemma. Azekka xedmet-d, filmit-aɣ-d d acu yeḍran di tmurt taqbaylit. D ayen nesɛa, nesɛa Facebook, ur nesɛi la tilivizyu, la rradyu, la ddin n Rebbi Muḥemmed, d ayen nesɛa, ḥaca Facebook. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ɛaziz Merbeḥ, azul fell-ak, a mmi-s n leḥram, ça va, amek tettiliḍ, ay abaṭar? Donc, Bni Mɛuc, ça va, Tigzirt ak qqaren ulac d acu yellan. Yiwen, jamais ad yeɣli lbar akk i ddunit akk. Amizur, winnat. Anwa ass-a ad tenger? Anwa ass-a ad tenger? Ur tenger ara, ur ttaggad. Jamais ad tenger. Ḥasan, Ḥasan Ḥusini, azul fell-ak. A mmi-s n leḥram, ay abaṭar. Azul fell-ak. Azul fell-ak. Azul ay abaṭar, azul d aḥmayan. Alger, ḥareq ddin Rebbi n Alger-inek. Ddin Rebbi n Alger-inek. Ha? Alors, tanemmirt.